Gɔaa lar yɛ tɛth lɔaac kiɛ nɛr mal wëë kä yɛ ɛn dämandun yɛɛr. So ci lɔcdä tɛth. Ɛn bia pälä kɛ yɔ rol a yɛ leth ɛlɔ̱ŋ jɛn guic yɛn te wi̱cdɛ rɛŋ rɛŋ kɛ ŋa̱t kɛ yɛ leth. Kualɛ pay lak ɛn tämɛ. Ɛn ni lar yɛ tɛth lɔaac kɛ cäŋ dɛr kä Europe, kä diɛw jɛ dɔɔr bakɔ kä kui̱c la America kɛnɛ Canada. Kä dɔɔr cäŋ dɛr thiaŋ bä the same kä Africa kɛn guäth kɔ̱kiɛn tin te jɔk mi. Dee ner ni kɛ ta̱a̱ la na ner in bä luɔk da̱ŋ diɔ̱k ti lan ka ner bä luk nhiam la mani kɔn gua̱ni kɔn la pal nɛy ti kɔ̱kiɛn tin te ko̱r tin la ŋuɛ̈tni. Kɛ nɛy tin ruac kä social media kɛ kui̱ cuŋ in nuɔɔrä. Inɔ lar yɛ tɛth lɔaac ben nɛy tin la ben guam tin kuäl ben luäk kɛ lɔnh pec kɛn ruacni tin lät yɛn kɛ comment ni kɛ ta̱a̱n dɔ̱diɛn support tin kɔŋ te kä social media plus boyni ti lɛ yɛn ka jek so dee jiök ni tɛ lɔcdä kɛ yɛ lan boynikun lan ka jek. Inɔnɔ kɛ cär ti gɔw lɔŋ lɛ yɛn ka ŋut so lar yɛ tɛth lɔaac. Kä raan ci state bä mi ci jek ɛn ɣöö ciɛ jek friend request bɛ accept mi cak ji̱n ɛ nuɔɔr so mi jɔɔc ci cɛ accept kä go̱r ɣöö dee yɛ yɔt kä bi yɔt bi mɛ dee cum mɔ. Ɔrali bi lat thilɛ riɛk bi lɔri. Ɛn mi ciɛ jek riɛl bä kä bɛ lari kɛn ci ko̱l kɛn kan kam nhial ba ɣöö riɛl bi bä ko̱l ben jek bi ko̱l bak. Guam mɛ cä ben walɛ kɛ kɛn lɛr da̱ŋ diɔ̱k ti lan ka no̱o̱ŋ kä kɔn nuɔɔrä kɛ jɛn cäŋ 25 kä pay 2026. Ɛnɔ. Ɛn tëëkɛ ti go̱o̱r ɣöö bä lat kɔn kɛ jɛ riɛk ɛ diit te kɔn thi̱n mɛ ci thukä kä bɛ ni thuɔ̱k bä. Ɛn go̱o̱r ɣöö bä ruac walɛ kɛ ta̱a̱n guic kɔn community kɛnɛ party. So community kɛnɛ party la community mi luɔt jɛ a wec. Ta̱a̱n guic kɔn wecdan kɛnɛ politic. So tëëkɛ ti bä lat thi̱n. Ti bä go̱r ni ɣöö mi cɛ jɔɔc ci wä lɔcdi ji̱ ram kɛl mɔ. Kɛ ɣöö ciɛ ji̱ ram ci duɔɔr liŋ la gɛr ni kɛ puɔ̱nydɛ kärɔa. Cɛ ɛn tɛɛ dee kɛ lat kä dee go̱r ni ɣöö bikɛ ro̱o̱diɛn gɛr ni kɛ bä ŋa̱c ni ɣöö community kɛnɛ politic. Ɛŋu la riɛk kɛn ku kɛn kɔn näk kɛ jɛ mɔ kä mɛn mi dee gɔaa kä dee kɔn wä kɛ jɛ kɛn ta̱a̱m ri kɛn ɛmɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ ɣöö lɛr ɛn dɔ̱diɛn. Kä bi kɔn rɔ kulɛ luäk di. So ta̱a̱ ko̱ i̱ kɔn cop kä level mi bec bec. So tëë kɛ dup ti ŋäc kɔn ɔ bä ŋäc kɔn diaal ɔ duŋni ɣöö kä dup tin cä guic tin dee kɔn luäk. Tëë dup ti tɔt rɛy ka̱m raar bikɛ ɣöö mat kɛ ca̱r ji̱ ram mɔ bä kɛ ɣöö kɛn diaal kɛ dup luäk. Bikɛ ɣöö ŋuan bä ruac thi̱n. Kä mɛn dee gɔ̱a̱r lat kɛn zaman ɛmɛ mɛ te kɔn ji̱ ri kä mɛ ram mi gɔ̱a̱r ci gɔ̱a̱r kɛn jɛ kä degree level wä nhiam so ŋu dee lat ɔ. Kɛ ɣöö dee kɔn ku luäŋ kɛ luäk kɛ mɛn cɛ gɔ̱a̱r. Guamɛ ɛn bä ruac kɛ ruac nhiam kä community kɛnɛ party. Community wec party, political group nɛy ti ri jiäk ɛn ɣöö bi kuäär go̱r kɛ duɔɔpdiɛn go̱lkä. So bikɛ rɔ moc bi kɛn title ɛn kulɛ moc kɛ party mi ba kulɛ ŋäckɛ. Ɛn ɣöö mɛn go̱r kɛnɛ nɛmɛnɛ bikɛ nyiŋkiɛn kulɛ gɔ̱a̱r thi̱n ɛn ɣöö kɔn bakɛ la̱t ni nɛmɛnɛ mi wä nɛ ben bikɛ na kulɛ sias kɛ jɛ. So nɔmɔ jɛ la cɔal kɛ party mɔ. La party kɛn community kä nuɔɔr cikɛ contradict. Ɛ jɛn ku kɔl näkɛ. Inɔ. Ɛn bia yɛn nɛy ti ben ti ci lɔc tɛth kɛ yɛ, ma mual diaal man jiɛc kɛ mi bɔr. Yɛn ɛ Basilin Dian, South Sudan kɛ wut mi cɔal James D Booth. Inɔ, kɛ Mary David. So, lar yɛ tɛth lɔc mɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Guamɛ, ala community. Kä jɛn kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ politic ala party. So ci kɔn nuɔɔrä. Canɛ ben kap ni party nhial ci kɔn community kɔn jaat ti pinydan. But kä dör in kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ dör da̱ŋ rɛw tin bä ka̱m yɛ ala tin moc kɔn riɛk. A cɛn bi lan in dör in kɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So dör da̱ŋ rɛw tin ku kɔl moc riɛk kɛ ɣöö banɛ kulɛ ŋa̱c in ɣöö riɛkdan bëë nikä. So teni community nhial kä political party. Kuan cɛɛt ka̱n kɛ bär kä Gambel. Ala bär in te kua̱r kiɛ la kɛn jiɛn bi wen kä ram in la kuäär kul kul kiɛn. Mi ala kɛn a cɔɔl i̱ ciötdiɛn a thi̱n, but la kɔn a cɔɔl kɔn nuɔri kuäär kul kä bär. Kuäär in la traditional leader. Mi mat kingdom diɛn kɛn kuoth kɛn mi ci kuoth kɛɛl mi la kuany kɛ bɛ li̱w ni thi̱n. So in te mi raan jiɛn ci man di̱t la ŋa̱t mi la kuäär kä Gambel mi cɛ wä kutdɛ. So gua̱a̱ mi cɛ bi nyuur la ɛ dee kuäär cɛ mi ciök kɛ kä köök jɛ la bi kuäär köök i̱ kuäär ben la kualɛ wä cɛ ja. Bɛ wä cɛ ja ni kuäär la bɛ rɔw luɔc piny. Bɛ ŋa̱c ɛn wä cɛ kɔm dee bany Gambel but cɛ wä community. So bɛ kuäär community bɛ wä ŋa̱c ɛn wä jɛn ti nhial. Tin diaal ca lat ɛ kuäär community ɣä dee lat tin dee bɛr benefit bɛ kɛ dhil bɛ la lät. Mi kɛn kɛ la lät bi community bɛ gaak ki ruun bɛ te riɛk. Ci na bä kɔr bɛ pɛn. Inɔ. The same to Ja̱a̱ŋ bä kä South Sudan, ala Jiɛŋ Council of Community. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti intellectual pa̱ny but ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö ka̱n lath constitution mëëdan ɛn parliament ba ruac ti cɔal Jiɛŋ Council. So mi ca moc Council of Elder, da council mi dia representative kä diɛn diaal tin diɛn South Sudan, diɛn ti jɛn mi kuany kɛ ram kɛl kä do̱r, diɛn ti jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan dee dhil nyuɔ̱th dee kul tekɛ Council of Elder. Ti dia advisor kä parliament. So dee tekɛ döör diaal, döör kɔn ti jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan. Ɛn ɛ do̱r kɛɛliw, cäŋ ɛ do̱r te nɛ diɔ̱k thi̱n dee diɛɛdiɛn kuany kɛ dee ben. But ɛn ɣöö bi ka ji̱ council bi ŋa̱t ɣöö la̱t tɔ, nyuɛn kä ji̱ South Sudan. Kɛn ɣöö ci ja̱a̱ŋ luth kɛn community diɛn than politic. Cia nɛn mi Salva Kiir Mayardit mëë cɛ wä. Kɛn a köök la köök gaat kɔn la bä guamɛ. So diɛn kɛn nyuur kɛn guäth köök ba bun jek ni wecdiɛn tekɛ ɣɔ̱kiɛn nyuur kɛ la tekɛ ruacdiɛn mi yiɛn kärɔ jɛn wän. So ram mi bee panyɛ kuäär bat bɛ bun guil kɛ köök bɛ bun guil kɛ bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bɛ wec bɛ dhil respect. Ci wec ɛ bä köök köök thim mi kɔakä jɛ. Gɛr ɣöö go̱r ni ɣöö ba mal lat kɛ jɛ. Kä ba lar ɣöö kɔn go̱r nɛy nɛmɛ go̱r nɛy nɛmɛ bɛ demand ya go̱r bɛ kɛ gɔ̱a̱r piny mi wëë kɛ la lät bɛ kɛ la lät tin dee ja̱a̱ŋ benefit. But kä Nuäärä guamɛ ala canɛ community canɛ lath piny ciökni ni kɔn ci kɔn lath ni politic nhiam. Ɛn ɣöö mi raan ben la politician mi di̱i̱t mi tekɛ position. Ba guɔ̱ŋ mɛn nɛy di̱t dia gua̱ni. I̱ kööbä na moc kɛ yɔw. I̱ kööbä gat ɔ moc kɛ la̱t. So nɔmɔ ɛ jɛn ɛ näk kɔn. Ca cu ŋa̱c ɛ nɛy tin go̱o̱r ɣöö bi kɔn moc kɛ rik ɛn ɣöö kɔn ci kɔn community dan ci kɔn ɛ bath ci kɔn nööŋ ni politic nhiam. Ca kɔn cu ruɔ̱ny kɔm ni ti thil la̱t. Ba i̱ ruɔ̱ny kɔm ba i̱ jiök wä thi̱n. Bi ku te gɛr gɛr thi̱n i̱ yɔn ku jur ku kɛn ti jiäk la̱t kua nɛɛku näk ku lɛ wee kac nhial. Kä thilɛ community thilɛ luɔt kä ji̱ köö ci dueny piny ni wen i̱ community ji̱ cu nyir köö cikɛ value. So bɛ jɔɔc ba i̱ cu tuk i̱ jur i̱ yɔɔk ku lɛ wee wi̱i̱ community kä ci lo̱k ni wal i̱ ku lɛ wee nööŋ bia bi nɛy ti pɛl bikɛ rɔ cu tiɛ jɔk kudu. Ba cu wä go̱r wä dee gat i̱ dɔ̱diɛn wä ben. Köö ca i̱ guic ila ci kɛn ci community ci value. Nɔmɔ ɛ jɛn stage in pel kɔn thi̱n kɔn politician Nuɔɔrä. Ala ji̱n mi go̱o̱r ɣöö bia strong leader, please. Gat mi pɛl, gat mi pɛl, gat mi ca puɔth mi la jiɛny mi la tiɛkda jiɛny ram mi luth diɛɛni, mi luth gua̱ni kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn gua̱n leni kɛ. A jɛ la jiɛny tëëk ɛmɔ kä bɛ wä dɔŋ cɛɛŋ kɛl cɛ nɛy ti luth tin dɔŋ. The same to ram mi luth community bä, la community ja luth, la community ja nhɔk. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw go̱o̱r kɛ ni luth. But ci mi go̱o̱r ɣöö ba luɔth ji̱ a public, ji̱n luth ni public. Ci mi go̱o̱r ɣöö ba luɔth ji̱ community kɛ nhiam luth community. So bi community bɛ i̱ kulɛ wä kap nhial kɛ luth ji̱. Nɔmɔ jɛn gua̱a̱n ti kɔn riɛk thi̱n. Jɛn gua̱a̱n ti kɔn riɛk thi̱n. Mëë dan mëë ci lo̱l gat kuɔth mëë cɛ ben kä ro̱l gaa jawan duŋ ca gaak ca jiö ji̱n mi lät mɔt jiɛk cäŋ gaak wut mi di̱i̱t mi diaak gua̱n dee a yiɛn. Dee a yiɛn dee a wee raan a i̱ ɣöö jiɛn i̱ dual na a gaak dee jɛ kɛ ɣöö ci community ca dhɔl a kɔn gaat tin la gaat community kä. Canɛ di̱t kɔn gua̱n kɔn canɛ kɛ dhɔl. Canɛ nɛy tin gɔw ti la thuɔk kä community canɛ kɛ dhɔl kɛ ɣöö thilɛ kɛ position kä kum mi raan wee lat thuɔk dee ba yiɛn mi guacɛ kɛ interest du. Ca kac kɛ ɣöö politic kɛ li̱w ri̱w ɛ kac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ɛ kac. Kɛ ɣöö la kuɔr kuɔr ni ji̱ piny mi dɔ̱ ci wä ben. Inɔ canɛ kac canɛ ku lɛl la jɛn bi wä bo̱thɔ bi kɔn wä bo̱thɔ mɛ ciëndan. So i̱ ciëndan cɛ dak ci diɛn bä ci rɔ lɛl kɔr ji̱ politic ni. Ram mi cua wä kä guk gatdɛ. Jɛn kulɛ cop kä wä yɔn ca i̱ kulɛ wä woc ci wä jiɛk rɛɛk. Ci ŋa̱c cɛ i̱ dak ca i̱ woc ɛ juɔ̱ɔ̱r ci rɔ lɛ wä mat kɛ nuäär kɔ̱kiɛn go̱o̱r kɔm ni wän. Bi kulɛ ben bi ci muɔɔr ben jiök gar ca kɔn lo̱k kɔn ci ŋak i̱ lo̱k ɣöö dɛɛn ɛ kuäär i̱ lo̱k ɛ kuääran bi ben cɔl kuääran kä mëëdan lo̱k ruac nath lo̱k community. Bi community kulɛ ben nhɔk at last ɛ wuɔc ji̱ i̱ lo̱k ɛ kuääran bi community kulɛ ben use la tool kulɛ tɛɛr ko̱r wi̱i̱ kuäär tɛɛr kɛ jɛ. So nɔmɔ mi jiääk. Ruac mi jiääk. Ala raan kɛɛliw mi ŋi̱i̱c jɛ ji̱ ram mi dee gaŋ. So cu kam duɔ̱ɔ̱r cu nööŋ a ce̱t ko̱r ben. Mi̱i̱th ni ɛ ŋuɔ̱t ko̱r, luth ni ɛ ŋuɔ̱t ko̱r. Kɛ ɣöö cieŋ kɛl ci bi rɔ nööŋ ni bɛ pek kɛ ɣöö cɛ liŋ ɛn ɣöö ŋak nyieeny kɛ naan ni bɛ ben. Community ci kɔn bi a team during election. Mi kun a yuɔr bi ku go̱r i̱ gar i̱ ŋak i̱ yɛ kä ci na nhɔk ni wän. Community ci kɔn bi a nööŋ ku ko̱r lɛ kap. Wi̱i̱ yiëth i̱ ram mi dɔ̱diɛn ku yɛl i̱ yiëth kä lo̱k in i̱ wen a kän i̱ rialikä. So community bi pi̱th ko̱ ŋi̱i̱c jɛ cieŋ kɛl bi ko̱r ben, whether kua ko̱r mi physical ko̱r mi bi nɛy ri ŋuan go̱r ki kua ko̱r mi ba lat kɛ ruac mi bi diɛn tin tekɛ community bi kɛn a go̱r. So ko̱n a bi diɛn bikɛ dhil strengthen ko̱ luth kɛ. Bikɛ jiök ɛn ɣöö cär ku lap ka mat ɛ kä mi cä bath lap a jiök ɛn ɛmɛ ci dui̱r. So mi wä kɛn wä la̱r kɛl ɛn ɣöö nɛmɛ duer cu lɛl nɔɔnɔ. Kä wi̱i̱ wä kɛ jɛ duɔɔp i̱ kɛn lar mi duɔɔp i̱ gɔaa ci ben digest kɛ ɣöö thilɛ diɛɛt dee raan min kaŋ la lät ni nyi mi gɔaa mi diɛɛt i̱ cop ŋuan i̱ kɛn dee ben kɛ mi la kac. Mi ji̱ ram ci rɔ lɛl la free. But kɛn diɛɛt kɔn la gua̱n kɔn jak kɔn jak bikɛ a gua̱n kac ka̱a̱cni ji̱ ka̱a̱cni kɛ tet kɛ ɣöö cikɛ dual kɛ ɣöö lät kɔn kɛ jiɛk. Ci kɔn kɛ value. Ram la gua̱n kä ji̱ kä la gua̱n dual kɛ ji̱ kä la gua̱n thil duɔ̱ɔ̱p mi dee lar mi gɔaa la gua̱n cua lo̱k. Gua̱n kun. Bɛ tin gɔw dee lat bɛ kɛ päl. Guur ɛ cäŋ lɛt ɛ la ɣöö thil mi luaŋ kɛ lat. So bi ba li̱w ji̱n bi ruacdɛ liŋ mi cɛ riɛt kɛ lar bi liŋ. So bɛ kulɛ ŋa̱c lath kɛ ruacdɛ lät bɛ tin kulɛ jek kä Kuoth kɛ ɣöö ca wut di̱i̱t bɛ kulɛ ka̱mi. The same to community. Community mi ci ja free dee raan kueth bä. Ji̱n kuäär i̱ jiök gɔaa ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛn bɛ thirek mi dee a jek. An thop ni yop a bi muɔc yop na kɛɛl kɛ thilɛ mi dee a jek. Cäŋ raan ram mɔ ba strong kä bɛ ŋa̱c in wec ci decision ci la lɛt. So guamɔ bɛ go̱r bɛ decision ti gɔw. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛn ɣöö kɔn mi go̱r kɔn ɣöö banɛ gɔw. So canɛ community canɛ value community ɣöö luɔ̱nh gua̱ni kɔn. Gua̱ni kɔn canɛ kɛ jal lɔr yɛn politician kɛɛl kɛ general tin di̱i̱cni. Canɛ gua̱ni kɔn canɛ ka̱m ɣöö ɛ kä ruac ɛ kä kɔn advice. So canɛ kɛ strengthen canɛ kɛ jiök ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ tin lät ti jiɛk tin kui̱ ɛn näk ɛ walɛ. Kɛ rɛynikun ɛ kɛn la cär ɛ nööŋ gua̱a̱ mi bi kɛn wä lɛ ka̱m gaatkiɛn ba South Sudan kulɛ bɛ näk kɛ jɛ. So cärkiɛn bä bikɛ la̱t ni yɛn diɛɛni cärkiɛn bikɛ loc ni yɛ kɛ ɣöö yɛn nɛy di̱t cɛ kɛ. Kɛ ɣöö kɛn diɛɛni kɔn ka thi̱n kɛ nɛy diaal ëë not confirm tëë kɔn tëë cam gɔr la not confirm tëë ci kuɔn. Ka dhöräkiɛn mi ŋot raan tëëkɛ tämɛ kɛn buɔth ɛ näk ka thi̱n ti ŋäc story kɛɛliw. La diɛt wiac jiɛk la guiy ciɛ dɔ̱ɔ̱th kɛnɛ mɛn dic i̱ yɔm i̱ ci thiec bɛ lan i̱ ji̱ kɛɛliw bɛ wɛr i̱ ji̱. La ci dunda kuɔn kɛ ɣöö ciaŋ na jiɛk kä ci ca ciaŋ jiɛk luäŋ kɛ riɛt kä ja̱a̱ŋ. Inɔnɔ bɛ nyuurɛ bɛ ciɛ kɛnɛ kɔn dic cäŋ ni dec bä cɛ la na kɛ ɣöö thilɛ interest in lat ni muaŋ dä kɔŋ ban mi ci ɣöö thiec. Go̱o̱rɛ story mi thuɔ̱k bɛ lat. Bɛ jɔɔc ti gul ti thi̱n guayɛ dan a lat nuäär mi kɛn ti thi̱n kä jaak ga̱a̱cnɛ wä jɔk kɛ ko̱r ɛmɔ dakä. Mi kɛn wä ko̱r ɛ kɛn tëë la̱t kɛ ka SPLM kɛ jalap ka nyanya kɛ jalap dakä. Kɛn ɣä jaak ga̱a̱cni wä jɔk nɛ diaal mëëdan kɛ di̱i̱ni kɛ nuɔɔrä. Kɛ ɣöö kap kɛ tha̱a̱ŋ nath kɛ käcɛ. Nɛ tëë lo̱k wä deekä. Kä wä tha̱a̱ŋ nath kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ ɣöö ba kɛ ɣöö nuɔɔr mi ɛ jek lät ɛ duɔ̱ɔ̱r mi la̱t kɛ ko̱r la wëë thi̱n kɛ liw. Ɛnɔ. So dee nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö kɔn mi go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ gɔw kɔn ɛ la politician ni. Ko i̱ ben raan politician ko ɛn ta̱mɛ. Mi la na bap ɣöö ɛ cäŋ ruac ɛ la raan community cia bi ɣöö guic bia guic nɛ politic ɣöö ni ɣöö bä na nööŋ kä interest dä. But nööŋ na kä interest nuɔɔri interest dee kɔn tek. Nɛ mɛ canɛ la traditionally la banɛ loc ni community banɛ riɛt community kä dan liŋ banɛ diɛn kɔn thiec kɛ ta̱a̱ ila kɛn a gaŋ rɔ ni wal kɛ ja̱a̱ŋ mi puɔt kɛn ja̱a̱ŋ ŋu. Banɛ nyuur ni thuk dueli. So nuɔɔrä mi cikɛ nyuur thuk dueli ni ta̱mɛ kä lät kɛn thuɔ̱k cikɛ rɔ liŋ. So dee ko̱r ma dee a thuɔ̱k kɛ dee nɛy tɔ̱ a lo̱k ɛn ɣöö bi ja̱ŋ ti dhɔriɛn. Kɛ ɣöö nuɔɔr mi jälɛ tuɔ̱ŋ ti ca rialikä ti ci ŋak tuundiɛn. Cakɛ däk kɛ ɣöö la nɛy ti compete nɛy ti ɛn ɣöö nɛy ca kuɛth nɛy ti ca na bi joc kɛ nɛy. Inɔ nɔmɔ dee lat yɛ. Ɛn ɣöö kɔn canɛ party ni lɛ mɛn päl mi ciɛ bi party ni bikɛ kɔn lɛl ciɛ bikɛ kɔn da̱a̱k kɔ canɛ politic lɛ mɛn päl wanɛ kä kɔn ca ya kɔn community nuɔɔrä kɛ ɣöö kɛn gaar in ti ɛn nakä kɛn ni te party ni. Kɛ nɛy ti pay dap ti kui̱c ni ɣöö mɛ lat kɛ ŋu. Pek raan ɣöö man tetdɛ kɛp i̱ ca riŋ gua̱a̱mɛn bi kɛn ɛ ŋɔc kɛ ɣöö riɛk ben. Thilɛ kɛ party ni kɛ ɣöö nɔnɔ canɛ kɔn canɛ gaat kɔn gaŋ. Banɛ party ni banɛ kɛ lɛ mɛn lɛl banɛ canɛ lɛ mɛn guic ɛn la nuɔɔr nɛ mɛ ja̱ŋ rɔw woc ji̱ nath kɛ ɣöö ca puɔ̱ny cɛn bi bɛ näk ni na. Including nɛy tin bä kɛ ideology ja̱a̱n tin politician kä jiökɛ mi cia bi la̱t ni interest community kä bia rɔɔdun woc bia ja̱l kɛɛl gua̱n tɛɛr. Thilɛ political interest mi go̱o̱n ɛ ba la̱t. Rɔɔl la kɔn nuɔɔrä ba bi nɛy kulɛ bɛ näk kä tik nɛy ti kɔ̱kiɛn ja̱a̱ŋ böök kɛn rɔ pɔk duundiɛn kuiɛɛr. Lät kɛn ŋa̱t cɛ mɛn ci bi̱i̱th tɔr jäl bi̱i̱th tɔr rɔɔl yɛn la thɔrɔk ni kɛ la kɛ la ji̱ Junub Sudan in thuɔɔk ku kɔl kɔ ca dec kɛ lewä ŋa̱t kɔn ya wul nööŋ kua wecda la ben disturb thilɛ bi̱i̱th tɔr dee la ben thi̱n. Irun banɛ thil historical heritage at that stage. Thilɛ mi ba record kä kɔn ku te ko̱r thi̱n. La mi lar yɛ lɛr yɛ nɛy te kä Ethiopia. So mi ci wä kuɛn Ethiopian history la jek la history mɛn ca record alɔŋ ɛ northern part of Ethiopia. Why? Ko mëë dan gua̱a̱ mɔɔt cɛ jäl bi̱i̱th tɔr thi̱n. Ji̱kɛ cikɛ ŋɔak mal ŋa̱c cikɛ te connection kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ɛ safe. But ci gua̱a̱c dan la southern part cɛ thil history mi gɔaa. Kɛ ɣöö thil ji̱ kɛ accessibility kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn kä tekɛ ko̱r ca ko̱r ca nööŋ kui̱diɛn. The same to us. South Sudan tekɛ gua̱n bia save ba history record thi̱n ba jɛ ro̱l ja̱a̱n jɛ kɛn ba ŋa̱c tɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä history very important. So kɔn nɛy ti ci wecdan kɛn ko̱r kɛ liw kul nööŋ thi̱n ci kɛn corruption. Evil people nɛy tin la nyiŋ cɛy-tan ca nööŋ kui̱dan kua kui̱dan la bi riɔk thilɛ bi̱i̱th tɔr bi la ben thi̱n. Irun wee history wä ben kɛ gap mɔ from 2013 up to date. So bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni wä guam mɔ ba gap bɛ thil history mi ba record kui̱ nuɔɔrä. So nɔmɔ dee lat yɛn wä duer kɔn go̱r kɔn wä banɛ political Party banɛ kɛ dhi reject, but we will stand as Nuer. Ti gaŋ ni ro̱o̱diɛn la self defense. Banɛ bi ja̱ŋ banɛ woc dhɔran bɛ wä kɛ nɛy tin kui̱ support bi wä tekä Jubɛ kɛn guɛth ja̱a̱ni. Nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö listen it carefully kä go̱o̱rɛ jɛ bia cɛr thi̱n ji̱ raan mi ci liŋ gɔaa. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö kɛn gɔaa Nuɔrɛ ŋu dee kɛn lat ɔ. Sorry, bä wä gɔ̱a̱r agenda rɛwdɛ. Dee kɔr luäk di. So luäk man luäk rɔ jɛn. Ala mɛ nhiam. Mɛ nhiam. Ɛ kɛn ɛ lat yɛ bä ka riwdiɛn ka agenda nhiam mɛ nhiam. Ɣöö canɛ diɛn kɔn canɛ kɛ value. Ɛ kɛ cɛr. Ɛ thil ŋa̱t jiöknɛ kɛ yɛn ɛ thil ram ba yɛn mi wut mi di̱i̱t ikɛ kui̱ kä lat ɛ thuɔ̱k. Raan la lat mɛn te lɔcdɛ mɛn cɛ guic. Thilɛ yio̱w ti bakɛ nöŋ yɛ, but go̱o̱r nɛy ni cɛrkun. Inɔ. Canɛ diɛn kɔn luɔth. Canɛ diɛn kɔn luɔth kɛn diaal. A ca lunh wun mi di̱i̱t mi te yio̱w kiɛ tëëkɛ ɣɔk. Kɛn diaal kɛ wä luɔth kɛ pɛr bikɛ cuɔ̱ŋ banɛ kɛ ja cuŋ kä the same kɛɛr. Ɛn raan kɛɛliw mi wun mi di̱i̱t mi te car mi gɔaa mi dee lat. Mi tekɛ ɛn wee dee na support kɛ jɛ mɔ banɛ dhil luɔth ala elder. Banɛ dhil ja bɛ support bɛ ŋun cäŋ thilɛ yio̱w. Tɛ nɔmɔ dhalɛ kɔn ci kɔn lɛ lät. Tɛ la raan nɛn cɛ ben cuɔ̱ŋ nhiam nath köö tëë yio̱w ba ruacdɛ kul liŋ. La ca lɛ liŋ ni ruacdɛ köö tëë thuɔ̱k bɛ la na ɣöö tëë yio̱w. Köö nɔnɔ dɔ̱ ram mi thil ŋi̱th ŋi̱eth mi gɔaa. Ram miakɛ ŋi̱eth mi gɔaa mi dee na luäŋ ni köö ci kɔn lɛ go̱r yio̱w at that time ci yio̱w jiɛɛk ɛn tɛ köö yio̱w kɛn ku kɔn li̱w jiɛc den ci kɔn thuk ti. Go̱r kɛn i̱ cɛr. So ba ram mi thil yio̱w mi lɛl ba ruacdɛ lo̱k köö thil mi bɛ na jiɛc kɛ gua̱a̱ dol kɛ cäŋ yɛ na cɔl gaarɛ wun tëë mi dee lat mi dee lɛl liŋ ni wa. Ram mi gua̱a̱ ŋu lɛl ku ram mi thil yaŋ kä thil yio̱w bɛ na wä moc ŋu. So nɔmɔ canɛ päl. Jaknɛ nɛ diaal jap bɛ ɛlɔ̱ŋ ala mɛn ala ɛn cɛ guic ɛ gɔaa ni ɣöö tëëkɛ guäth ŋuan ti cɛ te experience ti ɛ ŋɔak observe thin lɔ̱ŋ. Ram mi cuc ni jɛn jɛ ram mi la cɛr ti gɔw gul ti wi̱i̱dɛ. Ram mi riɛŋ riɛŋ thil cɛr ti ŋuan la ti wi̱i̱dɛ wen. Ram mi cuc ni jɛn gua̱n cɛr mi la cɛr gɔw ya jɛ wi̱i̱dɛ. The same to mi ji̱ ram ci kɔn gɔ̱a̱r kä mi gɔ̱a̱r kɛ kɔn diaal kɔn gɔ̱a̱r. Ram mi la number karɛ class riwdiɛn. Most of them tin kɛn number ti gɔw. Lakin mal nɛy ti cuc background mi ji̱n luk background ran bi ji̱ kɛ la cuc. Bɛ wi̱cdɛ ku lath kä gɔ̱a̱r mɔ cieŋ kɛl bä dhɔr bɛ cieŋ kɛ jɛ bɛ gɔ̱a̱r lɔ̱ŋ bɛ duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c kä class. Gaat nɛ riaŋ riaŋ ci kɛn a gɔ̱a̱r a wän. Cäŋ la gɔ̱a̱r a bä la jɛn ɣöö mi cak nɛ naturally la clever. But most of the clevers kɛ nɛy ti te kä ŋa̱t ti background diɛn kä family kɛ four thilɛ kɛ kuak. The same to ram mi te cɛr, ram mi cuc. Kɛ mi cuc bi kulɛ car, bi wi̱cdu kulɛ te cɛr ti ŋuan. Kɛ go̱r ɣöö cuɔ̱c nɔmɔ di thuk di. Ɛ jɛn kuän ila jiɔ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä dee yɛn te cɛr ti ŋuan lɔ̱ŋ kɛ näk na kɔn, cɛ kɔn vulnerable. Cɛ kɔn diaal cuc. Cɛ kɔn cuc both economically and psychologically. Bi yɛn nɛy ti ŋuan tämɛ tin nhɔk ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱rä tëk. So cɛ kɛ distress. Cɛ nɛy yɔ̱ŋ te, nɛy yɔ̱ŋ jɛl nɛy ruac ni ciaŋ. Ci nɛy ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ruac, ci nɛy yɔ̱ŋ already. Psychology nɛ tɛɛ dee nɛ guiɛ nɛ la young psychologist. Kɛ lat kɛ mi ci thuk. Kɛ yɔ̱ŋ la bee kɛ mi lat mi ci thuk bi lat bi repeat many times. So now we are repeating the same sentence for how long? A jɛn sentence kɛ nuɔri can rɔ tek, nuɔri can rɔ tek ni ciaŋ. Ciɛn tɛɛ ta̱a̱ run da̱a̱ rɔ lat ni jɛn kɛl. Ciɛn ku thuŋ yɔ̱ŋ kɛ raan lat kɛl wa mi duɔ repeat kä ŋuan ti ŋuan cia yɔ̱ŋ. Duno yɔ̱ŋ mi gɔaa kɛ yɔ̱ŋ na kɛ ba community ba bi risk. Mi wä community mi wä bɛ raar la bɛ gɔaa, so bɛ cua yɔ̱ŋ gɔaa. Pɛrɛ kɛ yɔ̱ŋ danɛ mɛ kɔn i̱ ruac kä ŋa̱t kɛ dee kɔn tik. Ci rɛ yɔ̱ŋ lecturer tin yɔ̱ŋ kɛ ŋi̱i̱c. Kɛ yɔ̱ŋ kɛ kä wee student mi bäkɛ raar wee education kɛ mi kɛ growth. So ti nɛy ti kɔ̱kiɛn wä kɛn grow ti ba ŋi̱eec ti bi na bɛ nyɔk ŋi̱eec ni la instructor. Kɛ instructor ti ŋuan riwdiɛn kɛ yɔ̱ŋ mi ci raan ŋi̱i̱c kɛ kɔr run ti cop diɔ̱k kiɛ ŋuan. Kɛ kɔr run ti cop wɛl ɛ wä nhiam. So bɛ cu yɔ̱ŋ. Bɛ cu yɔ̱ŋ ŋi̱i̱c mi cɛ te gua̱a̱m mi thilɛ mi ŋi̱i̱c thi̱n dee dɔr dee te riɛk. Ɛnɔ. Nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö yɛn pal ni yio̱w. Lamnɛ ni diɛɛn kɔn nhiam. Whether kua diɛɛt te yio̱w, diɛɛt te yio̱w canɛ cɛr gɔ̱rä kɛ. Lamnɛ community nhiam, canɛ political party canɛ lath piny. Kɛ ɣöö bi kula, kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ origin, kɛ ɣöö bi kula path kä politics, ɣöö ca inɔ community. Bi kula jiɛn in community dun bi lar jɛn ram ca, ba kula bi lar jɛ ram ci ni nööŋ nɔmɛ. Bi kula buɔ̱m, bi kula te foundation. Politician mi jiɛn kɛ wi̱cdɛ baaŋ thil community. Mɛn dee ca rɛɛ kua̱c jɛ köö ti diaal cɛ thar yɛn tuɔm piny. Cɛ thar yɛn tuɔm piny tekɛ kɛ gua̱a̱th mi cuŋ kɛ thi̱n. Kɛn tin jäl wi̱i̱ pi̱i̱ni ce̱tkɛ tui̱ tui̱ ŋa̱t tekɛ surface köö tekɛ kɛ surface of the water. La ti pi̱w piny diɛn rɔm pi̱w kɛ nhial. As their table. Dee cikɛ dit mi duundɛ jal nhial baŋ kɛ ɣöö yɔɔt dit dee dhil nyuur. Mi wëë kɛn ɛ nyuur dee li̱w nhial. Cɛ dee min te nhial ɛ bɛ te ni̱n diaal nhial cɛ nyuur wi̱i̱. La nɛ ram ci gɔ̱a̱r mi ti kɛ degree ɛ wä nhiam. So mɛn bia lat jɛn, mɛn bia luäk nam mi go̱o̱r in wä bia nuɔr luäk puc ca lät ni rɔ kä la kɛ gɔ̱a̱r ca jek kɛ gɔ̱a̱r ni wä bä te yio̱w ɛ nuɔra. Mi go̱o̱r in wä bia community dan luäk puc mɛn bia lat jɛn ɛ. Ala yɛn. Sorry, ci line ci la ŋa̱t ci la very dark, but I don't know what happened it. Duna ana ko tena ko liŋ yɛn jawda. Ala mɛn bia lat jɛn ɛ yɛn. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ni wä bia gɔ̱a̱run ala title in ci gɔ̱a̱r kɛ jɛ bi luɔth ji̱ raan. Luthni du kɛ title jɛn ɛ. Ɣöö ji̱n mi ji̱n degree ci bi nhɔk ni wä ba i̱ moc kɛ gupɛ kɛ wä gupɛ run bɛ i̱ wä yar bi jɔɔc i̱ ji̱ ram ca kɔk. Ji̱n mi ji̱ ram ci thuɔ̱k degree wä nhiam ci bi nhɔk gɔaa ni wä bi ji̱n ram mi valueless. Mi ba kueth. Kɛ mi bä raar thor ruac bä raar thor ci bi pek kɛ riɛt latdi mi thil benefit, so bi lan tin te beneficial kä community. Kɛ ɣöö i̱ bɛ rɛ gɔ̱a̱r ɛ jɛn ɣöö ba jiök ji̱ ni kɛ ɣöö mi cia graduate ba com kɛ ɣöö bia community ɣöö luɔk community ŋa. Dee cie mɔr mi thil thi̱n. So gɔ̱a̱r lat jɛ ni kɛ ɣöö ba community ba serve kä ci cie mɔr dee thil thi̱n ni dee serve ni dee kɔŋ bi cie mɔr ku li̱w. Bi tuɔk ni cie mɔr kɛ ɣöö jɛn gua̱n bi lat tuɔk thi̱n primary work. So dee yi tuɔk county mi ji̱ ram mi tek ro̱l buny dee yi tuɔk man cɔal la cɔal kɛ kɛbɛlɛ dee yi wä warda. Kɛbɛlɛ jɛ la buŋ mɔ kä nɛy kä South Sudan. So dee yi ben kä warda mɛ dee yi ben kä county dee yi wä kä ŋa̱t dee yi kulɛ wä kä central level. So gua tuɔk yi thi̱n kä kɛbɛlɛ bi tuɔk ni ɣöö kɔn ci ŋak mi ji̱ nuɔɔr. Bi ben kä warda bi tuɔk kä ɣöö kɔn nɛy ti nɛn. Ci ri mi ji̱n Gajak dɔ̱ warda Gajak, warda Thiɛni, warda Cieŋ Ca̱a̱ny kɛ Ciɛ Waw Kɛɛl, warda Cieŋ Ja̱a̱n kɛ Ciɛ Rɛŋ. So bi tuɔk nɔnɔ ma bi ben kä nuɔɔr kä ŋuan te kä Gambɛl kɛɛliw ma bi jiɛn kä nuɔɔr ŋuan bi wä kä Ethiopia in general. Inɔ mi nyuɔn ɣöö ji̱n bi kɔn tuɔk ni dhɔru la bi dhɔru bi rial kä community dun bi rial kä has ram mi ci gɔ̱a̱r bi car nɔnɔ ni ɣöö gɔ̱a̱r cɛn gɔ̱a̱r yio̱w but gɔ̱a̱r ni ɣöö bä na serve. Yɔ mɛ na kulɛ serve mɛn kuan na lɛ serve kɛ jɛ kɛ ɣöö thim mi dɔ̱ŋ lat ni serve ti nath. Bi tɛk nath ba kulɛ wä kamɛ kumɛ la mɛyɛ. Cu mɛyɛ du rep kɛ ɣöö rep mɛyɛ kä kɛ ɣöö ba mɛyɛ rep ɛ corruption. Ɛ kɛn kun al nɛk tin täm ba i̱ moc yio̱w cu report thom mi ji̱ ram mi tekɛ security nɛɛk ku nakä ba i̱ moc kɛ yio̱w ti ŋuan bi kɛn yio̱w ti lat lɛt ɛ kɛn wen bi kɛn kulɛ lɛny. Cu nhɔk ɛn ɣöö bi mɛn ci gɔ̱r bi mɛn ci gɔ̱r ɛn i̱ benefit kɛ jɛ kä ɣöö ci gɔ̱r ɛn ɛmɛ dee i̱ ka̱m yio̱w ti pek ɛn bi ɣöö rep kɛ ti bi na wä moc rep. Kɛ ti bi lat bi kɛn wä disvalue ba wä lɛ lam mi jiɛɛk ji̱n ram mi jiɛɛk nhiam nath kɛ wä mi wä pɛl la ci corrupt bi cu pual. Kɛn mɛn gɔ̱r kɛn iliŋ bi cua gɔ̱r mi jiɛɛk gɔ̱r mi nak ana gɔ̱r mi kɔ mi ram mi puɔ̱ny cɛn mi cobanis. Ala nak ana kɛ mɔc yio̱w gɔ̱r mi ci ŋuɔ̱t gɔ̱r kɛ tëë cɛ gɔ̱r cɛ kɛ luth cɛ kɛ par wec mi ku pɛlɛ kɛ la wä dɔ̱k kɛn a liŋ mëëdan ɛ ŋiɛc ɛ kɛn bɛ mi pɛlɛ kɛ. Kä cɛ gɔ̱r ca ŋiɛc kɛ so kui̱c mɛ lɛt. So cua gɔ̱r cu rɔ lɛ la gɔ̱r kui̱c mɛ lɛt. Te ni la ram ci mɛn ci gɔ̱r ci duni mɛ tɔr i̱ gɔ̱r bɛ kula valuable. Ɛnɔ yɛn gɔ̱a̱r guiny rɔɔdun mi ci ŋak kuäär la jek ɛn tɛmɛ a lɛl kuäär la jek lɛl i̱ nyuur ji̱ ram mɛ ko̱o̱ baŋ ku bikɛ lɛ jek ɛ nyɔk. Kuäär ci jɛn bia title kä yɛn diaal. Ram engineer a ku focus ko̱o̱ bɛ type of engineering ɛ gɔ̱r. Civil engineering. Mi ram mi lɛt kä construction engineering. So, you know, work water engineering, all the things. So cia community cia guic i̱ cä mɛ gɔ̱a̱rɛ cä gɔ̱a̱ bä ko cam ni nyiŋ public i̱ jɛn ŋa̱t bi community bi lɛ lam i̱ jiɛ community jɛn guay i̱ jiɛn thi̱n. The same to mi wee te riɛk wee jek rɛɛk bä bi wä ni kɛn community. So cuanɛ car gɔaa ni ɣöö nuɔɔri bi mi jiɛk lät di cieŋ kɛl ni ci riɛk kulɛ ben bi rɔ kulɛ bar jiɛ nath ba yɛ wä päl. Ta̱a̱ mi a ben dɔ̱ ci naar wä päl bi car nath bɛ rɔ gɛɛr kɛn nyin jiɛk lat kɛ na. Ɛ mi ci jɔɔc ɛn ɣöö ji̱ ram mi näk na yɛn ji̱ tɛɛr kɛɛl ben dɔ̱ ŋa̱t dɔ̱ bi ben te riɛk dɔ̱ bi nuɔɔri ŋuɔ̱t kɔ̱kiɛn ka̱m raar kä ɣöö ba nuɔɔri la wa la na nuɔɔri kä ɣöö jɛn ŋi̱i̱c na ba päl. Mi ci na dhil näk mi wi̱i̱ ben ɛ community nuɔɔri ba yɛ näk. So carɛ nɔɔni carɛ dɔ̱ dee ŋuɔ̱t rɔ ni gɛr. Kɛ ɣöö ci na feel very hungry, ca na lo̱k nɛy ti näk na kɛ juɔ̱ɔ̱r kɛɛl ci na ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ɣöö ca nɛy ti ŋuan näk. So mi wä duɔ̱ɔ̱r ɔ gɛr run kä ti wi̱ni mi ŋot näk na juɔ̱ɔ̱r run ku juɔ̱ɔ̱r wä tekɛ ɣöö näk kɛni thilɛ gua̱a̱p riŋ thi̱n. Kɛ ɣöö wi̱i̱ ben a community ba i̱ bɛ näk. Yɔ ji̱n ti gua̱a̱p mi dɔ̱ threat mi gɔ̱a̱r näk. So carɛ nɔɔnɔ yɛn gɔ̱a̱r. Inɔ lɛl a community la safe. Lɛl jɛ la duel in dee raar ɔ tɔ̱w thi̱n. Kɛ ɣöö i̱ ben maktab mi ɛ gua̱a̱th mi ŋa̱ckɛ terrorist la tëëkɛ kɛ mi cɔal i̱ ŋa̱t ɛ la tëëkɛ la cɔal kɛ khazina kɛ thok jalabni. Inɔ la protection room. So room mɔ la tëë thi̱n kɛ ɣöö mi ɛ te riɛk mi ben dee na wä thi̱n room mɔ la ta̱th kɛ la tëë dɛɛk kä room dee kɔŋ ba dobol kɛ ta̱th kɛ ɣöö ci dɔ̱ma ɛ dee luɔ̱ŋ kɛ te kɔ̱kiɛn. So lɛl community inɔ lɛl ɛ la room mi protected room for you. I̱ yɔ mi ci kulɛ wä te riɛk gua̱a̱m mi bi ri̱i̱ŋ bi rɔɔd ben gak thi̱n bi kulɛ gɔaa. Cu lɛl la gua̱a̱m kulɛ däk nɛ la yɛr i̱ run in ci riɛk wä la̱t thilɛ gua̱a̱m bi rɔɔd ben tɔɔk thi̱n. Canɛ community canɛ value than political interest. Canɛ community cuanɛ nɛ kɔn kɔk yio̱w cu dämuɔr kɔk yio̱w. Kɛ ɣöö liaam mɔ run ben jek. Ɛn tɛɛ nɛy ti kɔk na ti guic yɛn ɛ jäl kɛ jiac ɛ ɣaath ɣaath kä cam kɛn rim nath ɛ ci raan ji̱ jek kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ gɔaa. Tekɛ rik ti di̱t ɛn tɛɛ mi ji̱n thiec gɔran la jek ɛ dɔ̱ bil ɛ jek ci mɛn kɛ lɛ cuɔ̱ŋ ci kɛn dap. Cɛ lɛ kap cuɔ̱ŋ ni kɛn cɛn kä dap ɛn ɛ wän. Bil ɛ jek ci gaatkɛ li̱w gaatkɛ kä tëëkɛ yio̱w ti ŋuan ɛ dee ɛ gaat naŋ duel walkɛ thuk gaatkɛ lia̱a̱ kɛ tit jiäk ti lätdɛ. Duec Kuoth ɛ kɛ. Inɔnɔ. But köök ɛ nɛy ti ci jɔɔc ci ku thuŋ cuɔth ji̱ cɛn ni kä i̱ cɛy-tan ku thuŋ rɔ̱ŋ lɔcdiɛn ɛ bum ci kɛn ŋäc ɛn ɣöö mɛn nɛ gaatkɛ ŋa̱l raan ŋäc ni ɣa̱ kä mɛ li̱w ni nɛy diaal. Kä jɛn ɛmɔ ɛ kɛn dap bä almost ɛ kɛn te disable ti ŋuan raan disable dap mi dap kɛn kɛ disability ji̱ man. Köön disable bä sometime dee ni dap bä kɛ condition mi la juey, but most of the time dap bä kɛ kɛn cɛn ɛ ti. Mi lät ti jiɛk mëëdan mi tëë guur dɔ̱ŋ mi jiɛk kɔn lat bia cɛy-tan kulɛ wä tɛth kɛ gat. Bɛ kulɛ wä lɛ lat disable. Most of disability jiɛk kä raar tin ben normal. Ba bin jiɛk a juey mi raan bin kɛp ŋa̱t. So disable mi dap kɛ ji̱ man mi bi te disability mi na gɛy riwdiɛn kɛ cɛn ti ca kɔn lat mëëdan. Mi kui̱ ji̱ ji̱ ram mɔ thilɛ mi ci lat bi ŋa̱c tëë mi ci kɔn mi ci thiec bi jiɛk tëë mi ci kɔn tuɔɔk kä guur kiɛ guur dɔ̱ŋ mi ci kɔn lat mi jiɛk alɔŋ. Mi ku Kuoth a ben nyuɔ̱th nɛ kɛ ji̱ ram mi ci a mi dap. So yɛn go̱o̱rɛ jɛ kɔn banɛ community value than our parties or interest. Banɛ luɔth community interest bi interest ba kulɛ luɔth a community. A jɛn ɔmɔ dee lat yɛ mɔ walɛ.